Makanya engka memettosi tongenna amalan. Nappagguruangngi gurutta pahikmai. Iyakko iya moye tapannennungeng iware memetto iye tu alomoreng mappasipulu na engka iye. Tapi iyakko engka memetto tu niatta nato macinna ladde melo menre iye nato mattabummo iwarengngi alomoreng pasti, pasti. Aja ni dipikkiriki makkedai wolle moga ji maja, iya nengka mo insya Allah iye pasti menreki na Puang Allah Ta'ala je makkilorongi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu malikul alam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa rasulina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Ittaqullah. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala wal fil Qur'anil Aziz, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum wa akhirul ayat. Wa qala aidan, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul adzim. Sininna tomatoa malebbi silessurekku jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki mappoji tenrigangka lao ri sisi araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ilalenna yusubiwi natakki wari mopi awatangeng wettu na kesempatan untuk senantiasa beribadah makkasuwiyang ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba assiyamenna na iyatona sisumpungetta. Ipasiyamai nasaba anu macawe memeng, ipasisumpungi nasaba anu mabela. Maka musti mallebbangi pannie nasaba siddi pakkasuwiyang kaminang battoa na maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka mammagi-magi nasaba katamana takkita baju ilalenna subuiwi. Atau pada yakka dua wari limatta cenga ri bittaraina maddararari nasaba paddoangeng na de nagaga iwalekengngi. Ritujunna iya maneng sininna badata, iya maneng sininna pakkasuwiyatta, sangadinna pawala suruga pammasena mi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappassalama masse ifomo lolo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellokengngi assalamakeng akkatuwongeng wanua lino makkotoparo atuwongeng wanua ahera. Sehingga natofada engka malemua, natofada makkalejja ri salangka bittarai, dari yattuppu ri awala gadingnge tudakki yase'na pi pamulawang. Makkada degaga tu yakkattai, degaga yassimata-mata to tuwo ri libu'na iya wanua linoe. Sangadinna syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isappa nasaba tellu passaleng. Aga iyaro telluwe passaleng? Pammase, asalamakeng, barakka rituju katongeng linota. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. De'na irasa natenri naiseddi iyaro essoe kaki muttamaini siddi ompona Zulhijjah. 1446 Hijriah, salah satu bulan yang diagungkan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minha arba'atun hurum, di antaranya ada empat bulan yang haram. Makanya lalenna Korangnge narampe Puang Allah Ta'ala makkada, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Majeppu iro Puang Allah Ta'ala pancajiwi 12 uleng ilalenna tassitaungnge. 360-na essona, minha arba'atun hurum, di antaranya ada empat bulan yang haram. Iyasengnge empat bulan yang haram, empat bulan yang dimuliakan dan memang itu diagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nakkada gurutta Pantite, iyaro eppa e uleng tellu tu matterette, siddi massarang. Makanya naratte uleng Sulkaidah, Sulhijjah, Muharram, iyaro massarangngi ki tujunna uleng Rajab. Makanya di bulan Sulkaidah, Sulhijjah, Muharram, Rajab ulenna memang tu Puang Allah Ta'ala. Cuman, iya ko naratte sitongenna Sulkaidah, masih ada kemopa to makkada pemahamanna iya ko naratte Sulkaidah termasuk uleng macipi. Padahal sitongenna itu Sulkaidah dianjurkan untuk memperbanyak amalan soleh. Nappani makkada gurutta Panrite, tenniaja tu uleng macipi di antara 12 bulan yang dihimpit dengan dua hari raya. Apa sileang itu yako tau makkada uleng macipi sibawa uleng lecipi. Jadi, makkada gurutta Panrite uleng lecipi nasaba dua leppereng. Makanya itu Sulkaidah salah satu bulan yang dihimpit dengan dua hari raya. Makanya kada yang di gurutta alleppereng tu yolona, alleppereng to monrinna. Makanya leppereng pitara yolona, leppereng karoba monrinna, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi bulan yang dihimpit dengan dua hari raya. Jadi tania makkada ulengnge masalah, pakkatoje tu nakkada iya ku uleng Sulkaidah aja je mappigau, magi sicipira ko matu na degaga maka. Kada gurutta de nakkoro bettuangenna, cuman ini bulan dihimpit dengan dua hari raya, ena tu nakkadai yang di gurutta uleng lecipi nasaba dua leppereng, tomatoa malebbi yang ki hadir. Justru makkada gurutta iye nattame Sulkaidah perbanyak ibadahmu, makkasuwiyang nasaba atakko ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir. Yang kedua, engkaki muttamaiwi Sulhijjah. Siddi ompona Sulhijjah, pa itu Sulhijjah tellu lebbirenna. Nomoro siddi, iyatu Sulhijjah salah satu uleng kaminang malebbi dan memang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, engka siddi ibadah dan memang khusus di bulan Sulhijjah, iyaro ahajjingengnge. Passukku asellengenna atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, ibadah kurban untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, iya nattame siddi lettu sera Sulhijjah, itu sebenarnya dianjurkan untuk puasa sunnah. Jadi, tania to puasa wajib. Jadi, mappamulai siddi ompona Sulhijjah sampai 9 Sulhijjah. Cuma iya ko naratte 10 ompona Sulhijjah itu haram hukumnya puasa. Apa itu puasa haramnya termasuk puasa seddi ompona Syawal, puasa 10 ompona Sulhijjah sibawa 3 hari tasyrik, termasuk puasana makkunrai na degaga isi pole ko lakkenna, maka itu hukumnya haram. Jadi, makkeda gurutta Panrite, dianjurkan ketika masuk 1 sampai 9 Zulhijjah itu puasa sunnah. Apa iya Nabitta, iya ko tamai uleng Rajjebe, kalipui 15 puasa sunnahna tu. Iya ko tamai Sya'ban, kalipui 30. Apalagi Ramalang, termasuk 30. Berarti Rajjebe, Sya'ban, Ramalang, 75 puasana Nabitta. Tamai Syawal enneng, tambai Zulhijjah asera, berarti kalipu 100-na iya maneng. Jadi, makkeda gurutta, iya na engka to mappuasa pertama sampai 7 Zulhijjah, puasa sunnah tu asenna. Iya ko 8 Zulhijjah makkadaki puasa tarwiyah. Iya ko 9 makkadaki puasa Arafah. Tapi kadai gurutta iya ko de nayulle jama mappamula 1 lettu 9 Zulhijjah, iya tonaro 7, 8, 9 Zulhijjah jama, berarti tellungesso sebelum allepperengnge. Apa iya ko 7 na 8 Zulhijjah, makkadai anre gurutta, iyanatu yasengnge puasa tarwiyah. Aga yaseng tarwiyah? Attangngerenna Ibrahima, apa ekkaduai ipannippi untuk massuro gere anakna, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi mappamula pertama sampai 7 puasa sunnah, 7, 8 tarwiyah, 9 Arafah. Namakkeda Nabitta, iya nengka to mappuasangngi 9 pona Zulhijjah, maka yaddampengi dosana 2 taung. 1 tahun sebelumnya dan 1 tahun setelahnya, tomatoa malebbi yang ki hadir. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir. Na iyatuna uleng Zulhijjah we, saji selletta, sumpulolota. Salaiwi wanua ancajingenna, salaiwi waramparanna, jama-jamanna, bahkan to ripojinna tu pasuku asellengenna. Paddupai pangollina Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de nagaga akkatta pasukku asellengenna nasaba ata mateppe ri yolona Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa iya patu iye nasukku asellengengnge, iya kui jami nasaba lima pangkaukeng. Nomoro siddi, syahada, na iyatona syahada e inti segala ibadah. Jadi makkeda gurutta, iya ko masara syahadamu, namo makanja sekkeremmu, namo makanja puasamu, namo makanja hajimu, iya ko masara syahada e, musti masala tu itu ibadah itu maka malebbi yang ki haji. Makanya iyatu jamaah haji, iya kokkoni tana Mekka namalai miko, na menuju untuk mattawafa, kan dianjurkan memperbanyak talbiyah. Na ilalenna iyo talbiyah, degaga isompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. De'na gaga isompa, de'na gaga ipaddua, sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mammagi-magi ero saji selletta sumpulolota menre tana marajai, passukkui asellengenna, engka rewe nasalama, na de'na gaga naollongengi paredika battoa nasaba ibadah yang dilakukannya, de'na gaga sangadinna haji mabrur, laisa jasa illal jannah, na de'na gaga pawale'na haji riterimai, sangadinna pawale suruga pammasena mi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi, iya ko to melo tu iye menre tana mapaccingnge, sapui Baitullai, baui Hajaratul Aswad ri Makkah, na to mattinja ri Madinah, musti massiddi pania pangkaukeng napaddoang. Jadi, makkeda gurutta, aja musala nia passukku asellengemmu. Apa mega to to menre tana maraja sala nia, tega yaseng sala nia, mimi yaseng to sogi apa mega waramparanna menre tana maraja. Melo mi yaseng to makkipangka na menre tana maraja. Pole tana maraja, de sisa je na melo gilugi ko de yulle pungaji. Yalingi undangan na sesuai lamana dan na tania aja sesuai dan na setatu apa ada atania na sesuai lamata dan na de gaga hak jayolona. Jadi timelei wibowo ngaji. Jadi kale gurutta, iya nengka to sala nia melakukan ibadah haji na semata-mata tania pasukku asellengenna, de napitangi tanra atau mateppe'na ri Puang Allah Ta'ala, maka sia-sia pala hajingenna tomatoa malebbi yang ki hadir. Tapi iyaki tomatoa malebbi yang ki hadir, de gaga to de no melo macinna untuk sapi Baitullai. To melo maneng marennu untuk sapi Baitullai, baui Hajaratul Aswad na to mattinja ri Madinah, tomatoa malebbi yang ki hadir. Makkeda yang ri gurutta, lebbi muddani pi to polewe na iya tau depa tu napole. Idi depa tapole, irite ko televisi e dasseremi matuni je bulu-bulue. Tapi iko idi na langsung datang memenuhi panggilan Allah, tomatoa malebbi yang ki hadir. Pertama kali memandang Ka'bah. Iya ko pertama rita Ka'bah nasaba pakkita matatta, pakkita lahiretta, namo maga sekkemmu, namo maga punnana awatangemmu, namo maga sekkemmu, ketika engkau memandang Ka'bah, pasti maddenna we matammu, tomatoa malebbi yang ki hadir. Iyanatu makkeda tauwe, iya ko kono yolona Ka'bah illo doanna usalama, na pekkui carana to melo millo doang. Pekko carana memanjatkan perbanyak doa di hadapan Allah. Na tiapa aja ingerang atas salata, dosa-dosata, makanya dini sadari maddenna uwai matatta ketika berada di hadapan Ka'bah, tomatoa malebbi yang ki hadir. Makkadaki muddani la dekka liwe pi uddaninna to polewe, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi, iyana tu nakkada gurutta, aja tu berkecil hati, tomatoa malebbi yang ki hadir. Makkada iyami pole menre e Mekka to mege waramparanna, tidak menutup kemungkinan maega tau ye sogi. Mega tau waramparanna, tapi depa nengka nalejja tana maraja. Makanya kada anre gurutta, Allah tidak memanggil orang yang mampu, tapi Allah memampukan orang yang ia panggil, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi aja to makkada deje kasi gaga mengkaika, tessidapi anreku inungekku, apalagi lejja tana maraja, apalagi sapui Baitullah, baui Hajaratul Aswad, agami pende te Mekka, nomoro siddi paddongeng, yang kedua toto, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi namo maega waramparatta, iya ko degaga toto ta de to menre. Engka to purani ji mastor, nayala lunasni, lunasni ro najerengnge, tapi de pi gaga pisana, batal, tomatoa malebbi yang ki hadir, tahun depan baru bisa naik. Tapi iya nengka mo toto namo degaga warampara to menre to. Jadi kade gurutta, tania tu makkada mega pi waramparana tauwe. Bahkan tahun kemarin ketika kita ke Tanah Suci, iro wewe si rombongan, Pak Bu. Iko irite tania toto engkai. Engka koro to pole kadidi aja ne puyo senna. Nakkada iya ustaz, agami jama-jamakku umenre Mekka, pabbissa penne okko bottingnge. Iya mero iya gajinna pabbissa penne. Mannia memettoni atikku ustaz, metto memettoni atikku ustaz, makkada iya nengka mo gajikku mabbissa penne, meloka tanggungi, meloka menre tana maraje, de nasedding iwareng alomoro, tomatoa malebbi yang ki hadir, untuk baui Hajaratul Aswad ri Mekka, tomatoa malebbi yang ki hadir. Iya ko melo irita jaba-jabanna. Jadi aja to makkadai mega pa waramparang. Bahkan ka ko pasata, iya ko pasata rappa, pabbalu lasuna cella, lele-lele, tala iro lasunana. Tapi istrinya bersama suaminya menre tana maraja, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi aja to makkada deje gaga maka, Allah tidak memanggil orang yang mampu, tapi Allah memampukan orang yang ia panggil, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi, iya ko engka moto to tak pasti ki iye menre, aja to makkada deje gaga maka, deje gaga waramparang. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya engka memettosi tongenna amalan. Nappagguruangngi gurutta pahikmah. Iya ko iya moye tapannennungeng iware memetto iye tu alomoreng mappasipulu na engka iye. Tapi iya ko engka memetto tu niatta na to macinna ladde melo menre iye na to mattabummo iwarengngi alomoreng pasti, pasti. Aja ni dipikkiriki makkadai wolle mo gaji maja, iya nengka mo insya Allah iye pasti menre ki na Puang Allah Taala je makkilorongngi. Kade gurutta, iko mupannennungeng moi na iya pala maneng moi. Mupannennungeng moi tungke-tungke puraki massumpajang waji monrinna paddongengnge. Aja muakkedde jamai sumpajang sunna passappi wettummu sebelum engkau memperbanyak memuji Allah, membaca tasbih, tahmid, tahlil, dan takbir. Iyaro iya nappagguruangngi gurutta pahikmah. Iyada iya moto mubaca, iya namonri puramu millau doang namelo mujamai sumpajang sunna passappi wettue. Ri pallawangenna sumpajang waji e baca lali rekka 10, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, iwarengngi alomoreng, iya ko engka memmo niat untuk melakukan ibadah umrah dan ibadah haji, tomatoa malebbi yang ki hadir. Engka imang ko kampotta iye. Alena langsung curitangnga. Makkada iya ustaz, ekka duaka menre umrah, namo seddie perseddiku de to gaga waja. Adakku pekko, iyanatu tana nangnge tapau. Iyanatu sikkiri iya inga de, iya ko e pura massumpajang tettai ubaca, iya nameloka massumpajang sunna de wakkada iya ko de ubaca iyatu sikkiri nangnge tu tabaca. Adakku pekko, engka tu na engka wettu. Ketika Pak Haji Rusdi yang menjadi bupati di Sidrap, seluruh imam desa dinaikkan semua umrah. Jadi, de tu gaga imam desa de nenre umrah ri samanna Pak Bupati Pak Haji Rusdi, menre maneng. Wettukku pole umrah, duampuleng poleku umrah, tekko engkai keluargai mattelepon. Nakkeda pura udaftar indo anakku menre umrah, nakennai lasa, na de nawedding menre. Mitauka hangus bawang ero, di upake mendaftar, makko iye iko bawang nasibangnga menre, iya pajjamingi pesawatmu, iya pajjamingi anremu, iya pajjamingi hotelmu, de gaga mubawa kecuali nyawamu. Tabayangkan itu mau tau malebbi engke hati. Duampuleng polena umrah. Naptanai, makkeda de topa gana mate paspor ta adanna depa, cocok ni, sibanna pole menre apa masalah sindo anakku. Iya patanggung manengi pesawatmu, iya patanggungi hotelmu, iya patanggungi anremu, tinromu. De nagaga je mujami kecuali bawa banna nyawamu. Menre umrah dua kali to mau tau malebbi engke hadir. De gaga naja namo seddi persen. Apa amalannya? Termasuk itu yang kita baca to mau tau malebbi engke hadir. Iyamiro nasa ya upaku sesdi nakkada malampe baca-baca ka. Iyamiro baca. Iyana pura ka massumpajang ubaca iyaro, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ekka 10 tungke-tungke puraku massumpajang waji ri monrinna paddogengngi. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, tapi kade gurutta. Namo ekka sisebbu mubaca, yekko de muakkareso, iyanatu yaseng milo ande caitu. Namo ekka sisebbu mubaca, yekko de muakkareso, de gaga laleng tomatoa malebbi engke hadir. Sininna tomatoa malebbi engke hadir. Mammagi-magi warengngi adisingnge, warengngi nomor. Untuk naik ke tanah suci, melakukan ibadah haji ataupun ibadah umrah. Na irite araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala, engka ki riwe na mancaji ki ata mapaccing na yaddampengeng sininna dosata atas salatta tomatoa malebbi engke hadir. Yang kedua, ibadah ilalenna ye Zulhijjah, ibadah karobang. Makanya salah seddi tu ye pakkasuwiyang untuk mendekatkan diri kepada Allah, okko metto itu akkarobangeng. Yekko engka ata berkorban untuk dekat kepada Allah, okko metto akkarobangeng. Apa ibadah mendekatkan diri seorang hamba kepada Tuhannya, okko metto karobang. Makanya itu karobai, qariba yakrabu qurbanan wa qirbanan. Salah satu ibadah mendekatkan diri kepada Allah, okko metto ri tujunna itelai karoba. Apa magi siddi metto peristiwa yang maraja. Salah satu peristiwa yang tercatat ilalenna Qurangnge, 30 geso, 114 sura, kurang lebbi 6666 ayat, sejarahna Ibrahim tomatoa malebbi engke hadir. Ipaham maneng. Makkada iro Ibrahim berkorban ri tujunna waramparanna, berkorban ri tujunna keluargana, anakna, untuk aga? Mappitangngi tanra pappijeppuna Puang Allah Ta'ala, riolona Puang Allah Ta'ala. Apa iya matturo Ibrahim, riolo pana riolo malabo memang. Onro labona Ibrahim, nappitangngi ro tanra pappojinna ri Puang Allah Ta'ala, iya ko wettu akkarobangngi makkarobai. Na iyaro batena makkaroba, makkadai riwayat sejarah, iyatu nakkarobang Ibrahim, bembala, sapi, na unta. 1000 kajunna bembala, 300 kajunna sapi, 100 kajunna unta. Tau tongiro najama Ibrahim. Na de'pa gaga to sogi, namo maega asogirengnge, iye de'pa gaga sejarah makkada engka to sogi koro kampongnge makkaroba 1000 kajunna bembala. Engka to sogi koro kampongnge makkaroba wi 300 sapi, naputtamai laleng kampongnge yakkorobangngi. Unta 100. Tapi metto Ibrahim iya ko waramparang na de' metto na je nawa-nawai, hanya untuk mendekatkan diri kepada Allah, makkarobai 1000 kajunna bembala, 300 kajunna sapi, 100 kajunna unta. Nasaba labona ri tujunna agamana Puang Allah Ta'ala, maka ijuluki ata kaminang malabo tuo ri lebo'na wanua lino Ibrahim. Na iyaro Nabi Ibrahim wettuero Mappulo-pulo tonni siala Siti Hajar, pa itu Ibrahim dua bainena. Siddi Siti Sahara, yang kedua Siti Hajar. Makanya keluarga Ibrahim lima. Anakna dua, Ishak dengan Ismail, bainena dua, alena siddi. Magai. Iyanatu najuluki riolona Puangnge makkada atakku kaminang malabo tuo ri libu'na wanua lino, apa tanra pappojikku riolona Ibrahim. De nasadari alena, apa siala sibawa Siti Hajar, mappulo-pulo tonni sialana, na de gaga wijanna. Nakkada, "E Puang, benne tawerengnga wija, namuni anakku wakkarobatto." Onro batena pappojinna ri Puang Allah Ta'ala, berkorban untuk dirinya, berkorban untuk hartanya, berkorban untuk keluarganya. Benne tawerengnga anak, namuni anakku wakkarobatto. Magi nengka tekko mattampu Siti Hajar, maimana jajiangngi wija-wija. Iyaro ada pura napo Ibrahim itu kedua matu ipannippi sebenarnya. Bukan hanya satu kali. Kedua matu ipannippi gere anakna wettunna jaji Ismail. Pertama, wettunna mabiccu Ismail ipannippi itu adu pura mupowe paddupani, elokko gere-gere anakmu, gereni. Maggenna si 7 taung umurunna Nabi Ismail, ipannippi si ri Puang Allah Ta'ala. Makanya tiap aja mappikkiri Ibrahim koro wettue, tiap aja mannawa-nawa, makanya kale gurutta puasa sunnah tarwiyah. Jadi, iya ko to mappuasa sunnah pitu arua Zulhijjah tarwiyah tu asenna. Attangngereng-tangngerenna Ibrahim ipannippi ri Puang Allah Ta'ala untuk gere anakna itella Ismail, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jajini wijanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala ilaleng nippina Ibrahim, jaji tu Ismail, gereni. Maraga-raga tu tangngamu. Gangkanna napodangi anakna, "Ya bunayya inni ara fil manami anni asjahuka fanzur madza tara." Anak, ipannippika ri wettu wenni, nak, gerekko, maraga tu tangngamu. Na iyatuna Ismail anak-anak punna sipa temmaka gelluna, temmaka kanja nampena. Matturu ri dua to paja, de napoji je mabbali-balie, de napoji luccaki pakkitanna tomatoanna. Yekko anak-anak makanja ampe kedona, makanja akkederenna ri olona tomatoanna, onro laddenna napoji anakna intang mabborong-boronna matanna. Rahasia aruddani temmappettunna angolo, temmabbukuna tubunna, siang jadi angan-angan, malam jadi impian, hanya kepadanya tertumpu anak sibatue pole ko Siti Hajar, Nabi Ismail alaihissalam, tomatoa malebbi yang ki hadir. Tapi elo gere anakna parenta langsung pole ko Puang Allah Ta'ala. Maraga-raga tu tangngamu na. Anak-anak matturu nasabbara, aga napodangi ambo'na, "Ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ambo, yekko iyaro parentana Puang. Jadi tomatoa nawija matturu maneng ri agamana Puang Allah Ta'ala. Iya ko iyaro parentana Puangnge tapaddupa laloni, matti pi talolongeng anak-anak matturu, iya tona nasabbara, melo tongeni gere tomatoa malebbi yang ki hadir, magi kalipu mi mattoi teppe'na mangolo ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga nawa-nawana elona igere, de'gaga tau-tauna mangai tattaneng mettoi teppe'na ilalenna atitta. Moni ulukku ipalenna ri tanae. Watakkaleku penno dara. Iyakko iyaro parentana Puangnge, ambo, paddupa laloni, nasaba parenta langsung pole ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh ambo, iyakko meloni fale tapaddupa tongenni, melo tongenna fale kasi tagere, tasakkini fale dua wale limakku ajeku, sarekkuammengngi wettukku tagere na de uwakkampa-kampa. Ambo, wettukku melo tongeng pale kasi tagere, ambo. Talillingi limanna wajutta, aja kamari wettukku tagere na tabbesseriwi daraku, na mancajiwi paccala tendiki akkattai, umadosa si ri olona Puang Allah Ta'ala. Ambo, ri wettukku melo tagere tapasittakiwi sarekkuammengngi malomo ri sisina amatengekku nasaba parenta pole ko Puang Allah Ta'ala. Ambo, tapalettukengnga selleng uddanikku ri indokku. Tasuro sabbarakengngi, nasaba parentana memang mi Puang Allah Ta'ala. Anak-anak pasrah dengan keadaannya, mage nasaba teppe'na memang to mattugengkeng, teppe'na memang to maraja na matanre ri yolona Puang Allah Ta'ala, tapi ambo temmaka to battoana sabbara'na teppe'na, narampu peddanna pole ko wanuanna, napatadangi ri allunna anakna, tiapaja maddenne mitti wai matanna, gere anak ri wojinna, narampu peddanna, nasurong ri allunna anakna, araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala de namelo makanre makkunrai. Magi nasaba teppe mabbicara. Magi teyya makanre bangkungnge nasaba sabbara mabbicara. Nasurongi allonna bangkungnge ri allonna lapong anak-anak, de memang toji namelo makanre bangkungnge. Na iyaro tarenna bangkungnge tomatoa malebbi yengke hadi, yabbettangi ri tae ri batue, pue dua iyaro batue, onro tarenna. Tapi magi nagere anakna de namelo makanre bangkungnge. Apa Puang Allah Ta'ala de meto namelo terjadi tomatoa malebbi yengke hadi, melo mi mujiwi teppe'na Ibrahim sibawa keluargana tomatoa malebbi yengke hadi. Namu Puang Allah Ta'ala de to namelo lemmu nyawana mite kekasihna gere anakna. Teyya makanre bangkungnge, ura teyya pettu, uli teyya sape, juku teyya malara, dara teyya massolo, nyawa teyya lo. Yako de nasituru elona Puangnge, pasti de nakajajiang. Iyanatu nakkada gurutta, temmakkau apie, teppa toddo anu maruncingnge, teppa unu anu maosoe. Yako iyatu wettue sitinaja na de nasituru elona Puangnge, pasti de na terjadi, pasti de na kajajiang tomatoa malebbi yengke hadir. Makanya iyanatu karobai, kariba yakrabu kurbanan, salah satu ibadah kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Okko metto ri tujunna karobai tomatoa malebbi yengke hadir. Jadi makkadai gurutta, rugi ladde seddie ata, iyana engka mo maka na de nakkaroba. Rugi ladde seddie ata, iyana engka mo maka na de nakkaroba. Makanya yako pahanna gurutta Imam Ibnu Hanafi wajib ri sesena to engka maka. Jadi yako engka tau maka na de nakkaroba to madosa iyatu, pakkakare Nabi tajana je nasuro maddeppi ko masigi. Tapi yako pahanna gurutta Imam Syafi'i, Hambali, Maliki, makkada sunnah muakkada ri sesena to masegena. Sunnah muakkada, yasengnge sunnah muakkada, sunnah yang sangat dianjurkan, tapi yako pahanna gurutta Imam Ibnu Hanafi nakkada de wajib, ya nengka mo engka waramparammu, na engka mo maka na de makkaroba madosa. Sininna tomatoa malebbi yengke hadir. Padahal yako melo pikkiriki tabe. Iyaro anakta kamana wijatta di? Kamana wijatta di? Tapassikolai. Okko TK, SD, SMP, SMA, sampai di perguruan tinggi. Siaga talengngi dibalanca sesso. Iya makkokkoe 10.000 lo massikola rewa, iya si dibalanca 5.000, nappa siddi anak 15.000 dibalancana sesso iye. Iya ko dua anakta, setiap hari yele dibalanca, nabawai lo massikola, napakemi mabbalanca mangelli lo massikola, 30.000 esso-esso iwarengngi dibalanca, dua anakta iye, salama sitaung, 360 essona, siaga dibalanca tapassadiangngi, 10.800.000. Jadi, iyaro dibalancana mi anakta bawa 10.800.000 taung, masa de tulle makkarobe 2 juta 500. Pakkatoji biasa to makkada ini pake mammodal ustaz, iye ko mpa cappu itu. Pak, iye ko warampara ji tu mele turusi de gaga paggangkanna, na iya topa na makkiama iko pake massidekka. Anakta halagi tulle mongkosoki mage ne dengka tulle makkaroba dan nama sudah digaji to makkadae. Namaseponi tu 2 juta 500, anakta tapassikola, kegani makkuliah, kegani makkue, lebbi maega di tapassadia, apalagi berkurban setiap tahun tomatoa malebbi engke hadir. Makanya iya ko to makkaroba, iya tu wita napertentangkan tau, iya masalah iyaro sapingnge. Adanna saping aga makanja ipake makkaroba, makanja mana yang penting de nacaca. Nagenna tau. Anna tu caca'na olokolo, de nawedding ipake makkaroba, namo genna taungngi namawessa nacaca, de nawedding. Kega iyaro nomoro siddi, rette'i doccilinna. Namo ceddemi rette'i, de to nawedding, apa itu doccili bagian daripada daging, mengurangi dagingna karobae. Yang kedua, buta siwali matanna. Yang ketiga, keppangi ajena. Yang keempat, poloi ikkona. Yang kelima, modokoi. Yang keenam, malasai. Jadi enneng cacakna de nawedding ipake makkaroba. Nappani kege bangsana makanja, iya kokkoi pahanna gurutta panritae, tassappai jolo sapi pute sassae bulunna. Iya tu kaminang makanja ipake makkaroba. Pute sassae bulunna jolo. Iya ko de gaga pute sassa na maraji, sappa seppangnge. Iya ko de gaga seppa, sappa bolongnge, Pak, mega to, to langsung makkita bura dada, iya ko bolong majuku na maloppo na massa. De na masalah, meloki pute, meloki seppa, meloki mabolong, tapi kade yang de gurutta patuji kaminang malebbi iyaro pute sassae bulunna. Iya ko de gaga, de to na masalah. Jadi makkada kamaki wena teng ustaz si makkaroba sapi bolong, de akkaroba moi. De na masalah. Cuma iyaro idi mappite wessaki apa iya ko pakkita mata na mabolong mawessa na maraja. Kada gurutta de na mancaji persoalan iyaro warnana, iyaro warna bulunna, meloki mapute, meloki seppa, meloki bolong, meloki de na marigaga iya. Yang penting de to na cacat na genna tau tomatoa malebbi yang ki hadir. Nappani iya ko to makkaroba, namo de ni pattungke-tungke ka itu keluargata cucu moto. Apa iyaro idi biasana ipattungke-tungkekeng, ipattungkeni lokko anakta, lokko baineta, lokko silessuretta, kade gurutta, iya ko asenna mo kepala keluarga tama, maka pahala kurban untuk seluruh yang mana keluarganya. Jadi Nabi Ibrahim lagi makkarobai siddi bembala lima sibawa. Nabitta makkarobai unta, kedua makkaroba dirinya dengan keluarganya dan dirinya dengan umatnya. Ayena tu nakkada gurutta, selain iya memettoi tu iya ko asenna benewe tama makkaroba na iya asenna ambo anakta, de napada. Iya ko asenna benewe tama makkaroba, maka pahala korban untuk dirinya saja, de nakenna itu ambo anakna. Tapi iya ko asenna ambo anake tama makkaroba, maka pahala kurban untuk dirinya beserta dengan keluarganya. Ya, Pak, mega to je to makkada ustaz nekka maripani je ambo na makkaroba, iya sitaungi macinna ladde kai tapakkaroba laloi. Aja lalo de tapakkaroba, tapi ada namana mitu dupe appalanna. Pekko pale ko mateni ambo anake, idi na atas namata tama, apa idi mancaji kepala keluarga. Jadi, de na masalah tomatoa malebbi yang ki hadir. Artinya, ini makkada iya ko engka mopi ambo anakta nasenna benewe tama, alena mitu messengi appalanna. Tapi iya ko asenna ambo anake tama makkaroba, maka pahala kurban untuk seluruh keluarganya, istri, anak, cucunya, tomatoa malebbi yang ki hadir. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir terakhir, iya ko to melo makkaroba tau-tau iye, engka siddi ko tu wettu, cinampe ladde mitu iya tu wettu, tapi mustajab. Makkeda gurutta, iyana iyakkali mai, bahkan de'pa to melo doang. Nappai attokeng ati tapake doata itu tembus dan musti nakabulka Puang Allah Ta'ala. Kega iyaro, iya ko melo igere olokolo karobata. Makanya iya ko idi muttama makkaroba, aja tasuroi toleangngi lo male daginna. Apa mega to mala mareppa dan na iko na nak lo male de jaja udapi mareppaka, nappaka melo galungnge idi lo iya, iya ko asatta tama. Idi lo. Taita iyaro olokolo melo igi akkarobang, tite melo igere, kade gurutta, iya ko engka moki sabbiwi, na takko nagere i tauwe, na idite malara jukuna sope ulina, tappessi darada, sebelum tabbe kotane okko tu wettu atlaul illauki. Okko tu wettu attokeng ati tapake to mania makkaroba tau pengeng, barakka'na kita mampu berkurban tahun depan tomatoa malebbi yang ki hadir. Okko ritu paddongeng mawoso tomatoa malebbi yang ki hadir. Yakko engka muki hadere, taita iyaro karobai igere, saping igere, na takko mallara'ni jukuna sope olina, napessi iyaro darana sebelum tabbe kotane, attokangi ati, aniyaki illau dongi, maka doata pasti tembus, mustajab, mawosopi paddongetta naiya wosona paddongenna sininna malaikae, maka pasti tahun depan kita mampu berkurban kembali tomatoa malebbi yang ki hadir. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, maka mammagi-magi ilalenna iya subuwe nayale siddi dua tellu barakka. Ri tujunna paddissengengnge nipake makkamala, nengkaki dupewi alleppereng karobata sipakario sipukarennu. Na de' nagaga iwalekengngi ri pallawangenna ri tengngana iya decengnge, sangadinna pawale suruga pammasenami Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.